Asa tabuka ibadah permingkota di bagasan manuguton jumulo mahita martangiang di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amin. Mared di mahita. Marhiti-hiti kowarni di mata nama, dohot kowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot kowarni di parbagian at mapalangin dohot tanaman. Amin. Marulupulot di bakama ho alisatong tanaman, hindi o kamu mahamulian di kuwarna, marmulia baik kamu puji-pujian na. Do kamu mamadok di badan, tunasok kamu akabapahinan, binagin ni binatipun ni gugong ikon masok bago akamu sun. Haleluya. Ale Tuhan di bata pargugu na sukatudusan na madok mangyati rohami tubo ala di papatarho dogot tuagkas ipinibigu anak ng Tuhan Yesus Kristus say asiro kami say baiyang manihani rodi pinuparnani bagita na ulini jala pararat may kusarut bangso asa bitsa sokan ni masanga kami dohot yak kana hudul di hagulun dohot na nilinggongan ni hamatian magiging iti anak agurongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Mereka kita. Ikon pasangan mundo na torasno asa mertua ho jala liling mangun itano na nilehon ni Jabuba di batang mandiwa
dia do lapatan ini odo ikon di hadiah rohatta di batan jala ikon holong rohatta di ibana asa unang dia rohatta mida dan wasta dohot mida akara jakta rodi akara dua-dua dan jadi parwota limas nasida iko patudo kita jala ikon holong rohatta nasida siolo atau nasida jala sisubuto do rohana ido sahana atong rahmani dugo mahitan lamang matiti ale Tuhan di batara saya berkumpul mahani lamang nabar tupatikmi amin. Mari
Maisa ayat 15 1 ayat 20 tazahama nasul atau manak mahamu mamering manakasi paglauna som akka nama roha unang nasom akka nahulang roha parhasiat kamu mati ay ari hasusado umuain di bawah ini unang magabe mamoto kamu alai atu sinamuma manang dia roho ni rohani ani unang mabab kamu baheno ni ang ay hamabuat to di bagasan ini alai utok di mahamu hakau kamu samahamu akaredde kesamen akaredde puji-pujian do edde parpaktion edde hon jala puji hamu Tuhani di bagasan rohamuna manotong mahamu madok mauliate siala saluhut tu debata ama di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus masiuluam mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus ido yang go sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Maret de mahita. Tuhan Yesus, na penahan, sanggup damina, biar hulang, mari pargogo, melunahi, nasa dosaku, nang sai doi. Tahatidakkon maha porsiaw tai, songon na hinatidakkon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyan toddi parbadia, andorak so habubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit,
di panguhuman ni Silatus, nama tetarpazal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo lahul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tawasada maruhata martang yang mahita. Debata jahuba amanami para siroha na sumurung, debata na badia jalana sangap, rodi saliling nililing na doa si do tolong ni roham Tuhan, dihami akana hinokokmu. Mauliate Tuhan alat di patol hasodo behami, saha tuari na pinarbadiamon, di minggu sadarion, di minggu jubilation, marulup-ulup daging naktod dinami Tuhan, ala dilihoko dobe ho sahanguluat dihami, terbaik kami dobe rabdo ruas ni huriam, mangalugahon aka ulaon na pinasahami. Alani debata amanami pos rohanami diho, di wabah virus corona nama sanwaengon pos rohanami diho Tuhan ho matoktong na mga linggumi kami rabdoho ruas ni huriam sa luhuna paramahani kami Tuhan asa di padauho kami sian virus coronaon boy kami toktong marahahi pason boy kami toktong marpanidangio di tonga-tonga ninggulu nami si ganupari nangakadungan nami naung terjangkit virus coronaon ho mamargugoy ho saluhu na keluarga songoni para medis asang giat boy di patu-patuhan aka usaho nabui pamalupon nasida asa toktong las rohani aka keluarga. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, ho matoktong dongan nami nang ruas ni huriam, molo tungadong sia tonga-tonga ni ruas ni huriam, natongon marsahit di bagasan minggu sadarion, ho matoktong ali Tuhan nama dauni nasida. Nama masu-masu aka ubat rodi si panganon nasida asa tumibu hisar nasida bolas museng lahu manguduti aka ulon nasida ali Tuhan Yesus jala debata nami maulia tema dohonon nami dirahara-dion ni pimpinan di distrik nami nang preses nalaho manguluhon minggu di bagasan minggu sadarion asa gabi perhitian pasu-pasu doh las ni rohama di tonga-tonga ni huriam HKBP paiduanon resort paiduan pohan asa marulup-ulup sadok ruas ni huriam marpanidangion ho Bartolomo ni roham hutangnya ko kami Tuhan pamareta nami sian presiden para menteri gubernur bupati wali kota dohot kepala kantor camat nang desa
Ho matok tong marguguy kon nasida. Asa ho bartulongon ni roham diula kon nasida kaulau ni. Gabe mabanlas roha di tonga-tonga ni masyarakat. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Dang lupa kami manaknya kon huriam di sadok portibion. Secara khusus huriam HKBP. Ho matok tong madongani opuye purus. Amanami sekretaris jenderal. Dohot kadep natului. Asa tokto ngali Tuhan ho majagay nasida dohot mangguhi pos niroka do las niroka laho patuduhon las niroka dito nga ni huriam HKBP asa tokto ngali Tuhan tarida panidangion ni huriam tuakatiki neneng ro. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami saluhu nakananiula ni ruas ni huriam sa distrik 10 sada to bahas sudutanon ho matok tong nama masu-masu di hauma di balian nang di huta nang dia ka perkantoran asa tok tong ali Tuhan korho pasu-pasu di tonga-tonga niaka keluarga ganu marsada-sada mauliate marohanami di ho Tuhan moloho dodongan nami dang mabiar kami laho manguduti akaulau napinasami atau ngasi maroham tok tong di kami sisa dosa nami nagudangi mangasahon anakmu Yesus Tuhan syoko pami. Amin. Mari dimahita. Dami iribata na sulong siyan sanggut na roha, iman na mangaramuti ang kahati-hati duhot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin.
Di minggu sadarion ima minggu jubilate nomor 8 marulupun tu dibata satu tanuon. Di pasar Tuhan talu hakana tuhita ima siang buku kronika. Sada kronika bidu 10 ayat 30 sada sahatu ayat 30 hujahama hata itu hakta dihita salputna sono mahata itu hakta natar surat di sini. Ikut malas rohama atau akalani jala manulopolo tanuon jala bawa wahamungan itu ngatongan di akabar begi jauh badu raja marhasak-hasak malati rodi isina manulopolo maladani rodi nasa na disi manulopolo madisi sudi akaham di tempat diaroman di Jehovah ainu karo ibana lamanguhum tanuon madok noleh di mahamu di Jehovah aina basar ibana aino di saleleng dileleng na noasi ni kuhanay jala dok kamu tupahi nahami ale di papani hatuan nami jala mapunu jala malua habis yang akabangso tarbi asa puji buat muda bedie jala bertanggul dan puji-pujian nami hamu pinuji Jehovah di batani Israel siang nasaikan sahat rodi saleleng-lelengnya jala limpang soi madok amin jala puji-pujian di Jehovah ima sahana Hurian Tuhan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus godang no alasan ubahe gabi manulopolo sasahana adong no manulopolo ala dapotan rezeki adong no na manulopolo ala berhasil panenna adong no na manulopolo ala dapotan hadiah ibadah adong no si bosilina buasa manulopolo sasahala buasa manulopolo hita dalam kaitan sudi akan nahinahulungan di bagasan Yesus Kristus topik ni minggu tasadarion manulopolo ma tudi mata di minggu jubilateo di Johor asa manulopolo tudi mata satu tanuon alai mono tai yang mesti dibagasan terbuki jojo asa manulopolo dada di tujuan olang tujuh masakti alai dodo tu akka jadi-jadian nan asing langit laut tobat subi akapagi sini tanon di Johor asa manulupun di Johor asa langitipe manulupun lautipe manulupun ala nasidari sitidani do di balga di waso di pata do gogo di pata kurian ang nahulungan di bagasan Kristus Yesus mengikutong sejarah di Tumpukon merbikas do jojogon ima jojo asa manulupun na ditujuan tu bangsa Israel hati-hai
poti parpadanani. Alamat cenugo si tutu bangso Filistini dibanding tu bangso di mata. Penuh perjuangan Raja David lahu menaluhur halak Palestini. Alai di ujungnya marhiti pangurumion di mata. Boy di Balua poti parpadanani. Boy direbut kembali marhiti waso dohot gogo di mata samping. Boy mulak poti parpadanani tu bagas joro na di Jerusalem. Asal poti parpadanani gabi tanda kehadiran di patanui di tonga-tonga di bangso. Odo sinikasina umbahe di Johor Raja David marulupulong mahita ala di balga di waso di pata na umbago kita siyan bangso Filistin. Jangan boy musim poti parpadanani mula tu Jerusalem. Ima ulung-ulung na sida ala di balga di waso di pata na mangalihon hamonangan di nasida. Di kita sudah nanginahulungan di bagasan Kristus Yesus. Nuain tarjong nang kita sudah marulupulong asadara ulang kita manusia. Alai doho tu sudah nanti nong panai di jo asa marulupulong. Di ayat 77 saat ayat 74 di do ikon malas di roha maatong akalangit jala marulupulong tanoon jala bawa hamuma di tonga-tonga di akapar biku Jehovah Raja. Dipakai di matano nasa nanti nong panay laho pasanapon di mata. Alay noy naman minanti kita sulit. Ano mong sere sukun-sukun tu kita. Buhano ulong-ulong ta tu di mata. Dia doon ang paling mendasari ulong-ulong ta tu di mata. Molo dahil na siya terbukup takas do danso di ulong-ulong di bangsoy ima alanungan takas di dagasida kehadiran di mata di tonga-tonga nasida marhili na ubongot poti parpadanani tubagas jono di mata. Ino na mendasari nasida ubahe gabi marulong-ulong alanungan takas di dagasida banda ima marhiti-hiti na mulak poti parpadanani tubagas joy. Nang sumuni kita amang menang sudirwas mutiya. Kehadiran di mata balga di waso di mata ino na ikon mendasari ulong-ulong ta tu ibadah. Kehadiran di mata na sumutiya matutunoy nagabi puncak di ulong-ulong ta. Apalagi di masa ni pandemi COVID-19. Ano na pitahida balga di waso di mata? Ano na pitahida sumut yang gogo di mata? Habi di pandemi COVID-19 memang saya na gabi saya kira na dihami-hami biar lo kita sulit. Jangan orang yang makorhon gali haporsia, orang yang membahin kita gali konsoan. Kami dipuji bilang dia rahu kita marulupulong tu di matama sadok tangon. Buhan kita marulupulong di situasi masa wabah pandemi virus corona. Ano na sorta? Ano na mendasari kita marulupulong di partikian na anong may pandemic COVID-19 di hamu amang ina naik semua latar belakang di na anong ulong-ulong di masuk di patah ala totoo di dada sila masuk di
bata di tonga-tonga na sida, ima na mendasari hita marulup-ulup. Alani, sian hapor siyauta, taida mabalga ni huwaso ni di bata. Si pataboy do gabi holip parnidaan ni hapor siyauta, marnida balga ni huwaso ni di bata, alani, panggosa-gosa ni pandemik virus corona. Alay marhiti turpukod dibuka si malolong partod tay amang inang hita sa luhut na. Tabereng mamusetu di bata, balik kita marnida balga ni huwasonay. Tahirim do adong akahamalumon. Tahirim do normal kembali keadaan. Perekonomian pulih. Toho may tutu. Alay. Dada holan akai na patuduhon habalgahon di debata. Naing takas na madasori olop-olop tahi. Ima iko beringot tajumulo tu ibana silehon hamalumoni. Asa songon sa dadadanak amang inang. Dilehon amang amana tu ibana hadiah. Las dorohan di dadanaki. Alay dung lau bapak nai juk rohana murhing ibana buasa ala narumik kok tidak danaki dang hadiahi alayah do narumik kok tidak danaki ima among nai do saunari bohado hita amang inang dia do narumik kok dihita dia do na mendasari olop-olop ta si lehon-lehon do manang na mga lehon si lehon-lehon itu hita. Dia do narumiko di hita. Naking hadiahi mabait danaki macailas rohana. Alay do lau bapak na lau tu kantor manang lau tu dia. Itor marsa kibana. Cuk rohana. Sedih pakilalaan na. Berarti tidak danaki macairikot jalan na umar gadi ibana ima. Bapak naido, among naido. Dada si lehon-lehon nakina. Ala gudang dujul masongodi. Marolop-olop. Ibana. Ala ni rezeki. Ala ni hadiahi. Ala ni do ibana madok mauliate. Ala ni do tubuh niak na gabi madok mauliate. Dihamu amang inang olo do gabi lupa. Si lehon pasu-pasui. Gaya holan terarah pikiran. Holan tu si lehon-lehoni. Ujung na holas swadongi. Gabi buha, gabi marsak muse. Damang day nang sude na hinahulungan di bagasan Kristus Jesus. Molotong peta ado pinuhaing pandemik COVID-19 siya. Toktong do di jauhon minggu jubilatau kita sude. Asa marulupulup tu di bata. Do si ulup ponot tatutu. Si oloponot tasongon akan nanidok ni turpukon matuhita amang inang. Toktong do adong debata di tonga-tongata. Jala rapon ibana dohita. Jala tung nasuhea dohita ditadikon. Didok di Roma 8 ayat 30. Molo debata dong hatta. ICB alota. Jika Tuhan di pihak kita, siapakah yang akan menjadi lawan kita? Sasitong na godang do akan mabibiari hita. Godang do na mabek kita holsoan, na mabek kita gabi tahutan. Godang do akan naing manggosa-gosa hita. Alay didok diturpuki. Molo di bata dongata ICB alota. Tuhan Yesusi, Immanuel, dia menyertai kita senantiasa. Rapodo di batado kita sa sitong na madalani ngulut taon amang inang. Toktong do iba na madongani hita. Toktong do iba na mga ramoti hita mga dopi na masa nuayngon. Jalanaing patuduhonon di debatado balgan ni huwasonay tu hita. Alani fokus mahita mamereng tubal gani huwasonay ima na madosori hita marulupulup. Damang day nang sude na hinahulungan.
Laos ihuk do jauh-jauh marolop-olop tu saluhut na tinoppa. Dadaholan tu jolma diarahon asa marolop-olop. Di hati dakon hatani di batado na doho do akas suas-suanani. Laut, doho tano, tobak, harangan, makalason pabahenan di debata. Imana patuduhon, olop-olop na tinoppa di debatay. Sudi do hape ikon mangolopon debata. Alani molo parsidoho do akan na tinoppanay dipake debata laho mamuji gowarna. Da ikut jamot mahita maradopon akka jadi-jadian ni debata. Allah menghendaki supaya semua ciptaannya bersorak-sorai bersukacita. Alai miris dorohatta nuaing amang inang marnida akan masa nuaingon. Nang macegodang bencana terjadi ala di kerusakan alam. Masa donuaing banjir ala nunga gudang akatobak. Nagabi gundul ditabai akahau. Masa do akatanah longsor ala nyahai tong maaka ala ni penebangan liar di akatobak. Masa donoeng dihamu aka amang inang. Pencemaran di aek, sungai, danau, manang laut pe. Gabi godang marmatean aka hewan-hewan di sungai, di danau, manang di laut. Bohabe bahenon ni aka jadi-jadian di debatai. Mangolopon debata molonunga ta eksploitasi alam. Naung di tinoppan di debata laho mendukung parnguluta. On managabi pergumulan dihita aka amang inang. Ala takas do di minggu jubilateon di jauhon doho do lauti tanui tobak harangan marulupulup tu debata. Alai bohado bahenon ni alamon portibion marulupulup molonunga siga. Muruk maalami, Roma banjir, adoma pemanasan global, di kutub utara selatan, nungalam menipis BS, meningkat ma naginwaran na gelombang di laut. Olo maadong akan alonong daratan-daratan, gabi mabuan marabahaya. Jalataida maamang inang godang aka hewan-hewan na hampir musnah. Jaladang barita na baru beita bigi. Di partikian nuaingon amang inang. Banyak hewan-hewan yang tidak bisa mendapat makan lagi di hutan. Akhirnya turun mereka ke desa-desa. Gabe diganggui ma aka penduduk setempat. Adong harimau nang menerkam danak. Adong nagabi korban aka jolma. Ala swadong be keseimbangan alam. Jalana masa nuaing pandemik COVID-10 sia. Persiajaran na arga doa dihita amang inang. Jangan-jangan karena tidak ada lagi keseimbangan ekosistem. Gabi marroan aka sahit-sahit na baru. Alani aka pencemaran lingkungan. Gabi adong aka sahit-sahit nasuhea masa alinga masa di partikianon. Itu menjadi satu pergumulan bagi kita semuanya. Molo didok debata ikon marolopolop sude na tinopana dada hola jolma. Na pinangido di debata tu hitanwai. Ikut tajamo tom masude aka jadi-jadian nai. Karena Tuhan memberikan tumbuh-tumbuhan hewan adalah untuk mendukung hidup kita di dunia ini. Alai gudang doi alanga sega di bahe jolma gabe makorhon nang nasudinggan di bagasan parnguluota. Didokon si Martin Luther, Bapak Reformasi. Allah menulis firman-Nya tidak hanya di Alkitab
tetapi juga di pohon-pohon, awan-awan, dan juga bintang-bintang. Nama doi amang inang, ternyata ciptaan Allah ini mau dipakai oleh Tuhan untuk bersaksi tentang kebesarannya. Asadada hola di Alkitab, di surat to taringo tubal gani huaso di debata. Ale marhite akan atinop panay songonairo ni si Martin Lutheri. Tapi juga pohon mau bersaksi tentang kebesaran Tuhan. Awan-awan juga, bintang-bintang juga. Alani amang inang. Tajamoton ma sude akan atinopan di Tuhani. Asa dohot na sida marulup-ulup. Jala tanggung jawab tadui. Dilehon tuhita mandat untuk menguasai bumi. Tetapi sejalan dengan itu firman Allah juga mengatakan, peliharalah. Menguasai dan memelihara. Kita bisa memakai apa yang ada di dunia ini untuk mendukung hidup kita. Ale unang adong eksploitasi alam. Tapi harus kita memelihara supaya tetap bisa mendukung hidup kita. Dohok mendukung kehidupan ni anak cucu kita kelak. Atau ngamang inang, dohot mahita makatidakon habalgao ni huaso ni debata di tonga-tonga ni parukilota terlumobi ala ni pandemik COVID-19 siyon. Taingot ma, dang masohot asini rohan di debata tuhita. Di dokdo di ayat 35. Madok mauliante mahamu di Jehovah ay nabasa do ibana jalahot rodi salileng nililing nado asini rohana. Balga ni huaso di debata na taulop pon ima. Ala ni balga ni holong ni rohana tuhita. Ala ni denggan ni basana tuhita. Jala sahat rodi saliling nililing nadoy. Dang marpasuhotan asini rohan di debata. Ima taingot amang inang si oloponota. Ala dang marpasuhotan asini rohan di debata. Denggan basa di debata. Toktongdo dijagai, jala diawasi akka na hinaholongan ni rohanay. Jala didokod dong si di ayat na mangihut tupahi mahami ale debata dihatuaw nami jala papung jala palua hami sian akka bangso parbegu asa puji hami guarmu nabadiay jala martanggulhon puji-pujian nami hami. Adong do dison sada hata nama dok nakinan di bagasan turpuk di ayat 25 do 30 di dok. Debata balua hami sian akka bangso parbegu. Diakui bangso ido ia debata tai ima si palua. Naking parjolo di dok ibana do raja. Napaduaho didok muse ibana do si palua. Adong pengakuan di nasida Allah kita itu adalah raja. Dan dia adalah keselamatan kita. Si palua hita. Natukdop paluaon di debata bangsona sian ragam ni akahamaulon. Jala diturpukon nunga maceta kasih amang inang. Diakui bangso ido. Diakui nasida do nagali nasida. Jalago kelemahan. Sada bangso na met martibakon bangso na asing. Adong hatoruhon ni roha di bangso di debata hati hai. Laos ido nanaing teladanyota amang inang. Toruk rohat ni nasida. Jalai kotoruk manyan rohatta. Songon bangsoi mangido haluaon. Alai do nasida mengaku. Nagali do hami Tuhan. Gudang do kelemahan nami Tuhan. Iko marsigatung tuho do hami Tuhan. Asa malua hami. Molo na jolo dipanggido bangso di debata asa malua nasida. Sian bangso nagogo akamusu nasida. Nuaing ise mamusuta. Secara khusus di Partikianon. Musuh kita yang paling utama na ikut taluhonota ima
virus corona. Alebohado hita manaluhoni. Songon bangso Israeli manian pangalaho ni haporsyota. Uduk ibana tu debata di bagasan toruk ni roha ibana mengaku Tuhan gali dohami. Godang do Tuhan dosa nami. Lemah dohami Tuhan. Gog doha urangan nami Tuhan. Mereka mengaku segala kelemahan mereka. Daktu kami boy manaluhon musui anggo somardonga toko ido lapatani. Jala ido naing dohonot tadi partikianot tu debata. Ali Tuhan anggo somardonga toko tung nasubui doon salpu siang ngulunami virus corona. Daw maaka hagijangon ni roha. Daw managinoaran na. Siya kitao na mga sahod diri, na mga sahon gogo, di namasa noeng wabah virus corona. Alay naing di baga sa turo ni roha hita mengaku tu debata. Ali Tuhan, ala ni akahurangan nami doon. Ala ni aka kelemahan nami doon. Ala ni godang di perbuatan nami nahurang doon. Mungkin ala naung sega do portibioku baik kami. Naing adong pangarajumion di diri. Mamereng tu diri. Dang be menyalahkan. Dang be patubu-tubu bada di masa ni pandemikon. Unang be marbadai. Adong pe akabantuan di pamareta. Unang gabi marbadai. Alay sonang maruhatta. Molo didok akan na terdampak majo majaloy banasidama. Iko posroa marpanari do debata. Ido na taulopon asin ni roha di debata hot ro di saling liling na marlapatad doy dang pula mabiar hita amanginang disarihon debata do ngulutta. Jala molo olo hita uduk tu debata rodo ibana tu hita marhiti suara ni akan aposo di debata maswarahot tu hita asapos rohatta margogo daging do todita mangadopi parukilon hinorhon ni COVID-19. Marsuara do debata marhite-hite pamaretata na menghimbau asa tapake aka alat-alat mencegah penyebaran di viruson. Marhite na mamake masker, marhite na olo hita rajin manuci tangata, majaga hayason di pamatakta, marsuara do Tuhan tayo marhite-hite aka medis, na majuhon tu hita, asa tuktok kita, majaga hay pasotta, tuktok kita mengkonsumsi makanan bergizi, jala ta uloy masaluhut nay, ala saluhut nay laho tu keselamatatta do. Tung suboy hita lias amang inang, taulahon may saluhut na, sian parsitutuan doho las ni roha, asa malua hita, jala marulupulop pita toktong, marulupulop daging doho todita diadupan ni debata. Taulopon iba na ala ni balga ni huasona, taulopon iba na ala ni balga ni asing ni rohana tuhita, naso marpasotani. Amin, martangyang mahita. Mauliati ma ali Tuhan debata di pasahat rohanami tuho. Di johok kodo tuhami di minggu jubilateon. Asa marulupulop pami. Di johok kodo nang sudi jadi-jadian mi. Asa marulupulop di adopanmu. Saluhut na do di joho mangolopon balgani pabahenanmu. Ali Tuhan nungatakas wilalahami. Akapabehenan mi di pardalanan ni ngulunam. Tarlumubi maasi ni roham. Nasay toktong Tuhan di lihok ko tuhami. Di hahulong iho dohami siyan nasa roham. Toktong di paradiho di hami Tuhan akan narikoti. Di ngolu pardagingon nang tarlumubi di ngolu partodion pe. Sikop do sa luhut na Tuhan. Ikod daw man yan nakabiar ni rohay siyak kami. Molo nung atakas wilalahami balgani huwasomi. Nung atakas widahami akapabahenan mi. Ima mabahen pos rohanami madala ni ngulo namion. Tunggo dang huwadopihami akaparukilon.
terlumuwi mai ala masa pandemi COVID-19. Dina adong biar ni rohanami, dina adong holso ni rohanami, alai di paingoto hami Tuhan marhite turpukon, ikon marulup-ulup pamisudi. Ala adong doho di batanami, na say toktong mangodingi hami. Jalaro doho Tuhan tutonga-tonga nami, maswaraho na kalomo ni roha masambalua hami sian pandemik COVID-19. Ima marhiti-hiti akan aposom, na mangaraho na sa toktong marhapor siyaw na tugu hami tuho, makirim hami tuho, natukdoho paluaho kami sian sudi akaparukilo ni. Marsuara doho tuhami marhite-hite panggom-gomi nami, na say toktong na sida, pasahaton akahimbauan pencegahan, lau memutus mata rantai penyebaran viruson. Asa toktok kami ringgas mamake aka masker nami, mamuri tangan nami, songoni dohot majaga hayason ni pamatang nami. Sadok dipake hodo Tuhan, nasida asaboy hami malua sian pandemi COVID-19. Nang marhite aka medis pe Tuhan, dipake hodo nasida marsuara Tuhami, asa hujamotok kami akahi pason nami. Ajari mahami Tuhan, asa unang lebal jalalias rohanami di saluhut nai, ay marsuara doho marhite-hite nasida. Ale Tuhan nami dihirim hodo, iko sude marulop-olop do sude akajadi-jadian mi. Ajari mahami Tuhan asa hujamotok kami akajadi-jadian mi. Aka suas-suanan na pinasahat mi. Aka pahapahanap pe Tuhan na pinasahat mi Tuhami di Portibion. Nang songoni laut, danau do sungai, tano pe Tuhan. Naingi jamot tonon nami. Nunga gudang na siga, nunga gudang na mengalami kerusakan. Gabi makorhon bencana. Alai dihirim hodo Tuhan asarong hamubaon ni roha di hami. Di pasahat todo Tuhami jadi-jadian mi. Laho pakion nami memenuhi kebutuhan nami di Portibion. Alai ihu tusi ikut dohami memelihara alam ciptaan mi. Asa boy uli jalaboy marulup-ulup di hadapanmu. Dihirip podo hami ikon marpanidangi taringok tuhasom. Alani marhite akan natinopam saluhutna. Iko sude makatidakon balgani huasom. Moliati ma Tuhan, pasu-pasu mahami sude, jala tau hasangapon mangulu nami di hadapanmu nabadia. Amin. Maret de mahita laos tapasahat ma peleata. Jehovah di bata, marasi rohado Jehovah di bata, marasi rohado Jehovah di bata, marasi rohana kita. Sado Tuhan tadi mata, Martin dan Basado Tuhan tadi.
mata, merdeka pasado Tuhan tadi mata, merdeka pasamanang kita. Tatangyakkon mapiliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haruruan di saluhu silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utadahami gudang di silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madog mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.